Helo, beth yw'ch enw chi? Michael Simmons Dickens, fy enw i. A ble ydych chi'n gweithio? Dwi'n gweithio ym Mhrifysgol Caerdydd. A beth yw'ch gwaith chi? Beth yw'ch swydd chi? So dwi wedi bod yn gweithio yn yr Ysgol y Biowyddorau ym Mhrifysgol Caerdydd. Swyddfa reolwr dwi yn yr swyddfa addysg. So dwi'n rheoli pobl sy'n helpu ein myfyrwyr ac ein academyddion gyda popeth i fod yn os. A pryd dechreuoch chi gyda Cymraeg gwaith, gyda'r cynllun hwn? Pryd dechreuoch chi? Pa flwyddyn? Dechreuais i ar y cynllun y llynedd. Y llynedd, ie. Yeah. Ond chi wedi bod yn dysgu Cymraeg ers tipyn i chi? Dwi wedi bod yn dysgu Cymraeg ers 4 blynedd nawr. Wel, bron 4 blynedd, ie. Dwi'n cario iaith. A ydwch wrthai, sut mae'r cynllun wedi'ch helpu chi gyda'ch Cymraeg a dysgu Cymraeg a defnyddio'r Cymraeg? Ydy'r cynllun wedi helpu? Ydy. Dwi'n teimlo mwy hyderus defnyddio'r iaith nawr, defnyddio'r Cymraeg i helpu ein myfyrwyr ac ein academyddion yn yr ysgol. Dwi'n gwybod, dwi'n defnyddio'r iaith mwyr nawr achos o'r cynllun. Ardderchog. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch.